Palan Cherita enggau Sera Kitai Iban. Ya, tabi bala peninga, selamat kitai betemu baru ba channel YouTube aku Tanju Ensera Ruai Pemerindang. Ke sekali tu aku datai baru deka nusui ke siti cherita ke amai nyadi. Nyadi cherita tu dikirum ke siku peninga kitai ke benama Endu Dijah. Madahka pendiau diri tadi ari Sungai Apong, Kuching ditu. Nyadi ku iya jerita tu nyadi ba taun 1990 90-an suba. Ngambi kena masa awak kitai lalu berengkah enggau jerita ke udah kala nyadi ke ditemu Endu Dijah tu tadi. Ku cherita bisi sebuah rumah panjai ba pegai Sungai Krian da Seratok. Jadi pemanjai rumah panjai tadi enda panjai endar kira ke bisi lapan pintu. Pengawa orang berumah panjai nya tak baka pengawa ke kereja orang bukai. Au bekebun bumai, berikan meh nya, bekuli meh kala keda ke negeri ngiga enda belanja. Orang ti diau ba rumah panjai nya ku jerita sigi sekukun ati sama seati sida iya ngereja semua pengawa enda ngira nya pengawa berat tauka pengawa lempung. Lalu bela betulung pangan diri ngereja semua utai. Ba rumah panjai nya bisi indu siku ke diberi sida iya nama tadi Indai Magau. Lalu umur Indai Magau meh nya kira ke 40 taun ku cherita. Iya bisi tiga iku anak, anak ke tuai lelaki ditangkan anak ke indu lalu siku da agi lelaki ke biak endar. Nyadi nama anak iya nya tadi, iya nya Magau ke tuai lelaki lalu ditangkan ke indu benama Endu. Udah ke empu cherita tu. Lalu ke biak benama Ali. Jerita tu nyadi lebuh orang berumah panjai nya benung ngereja pengawa mantun umai ku jerita. Laki indai Magau nadai ba rumah laban iya ke enggau orang kereja kayu batang. Lalu bedau pulai pengudah ke nurun enggau orang kereja kayu batang ngagai menua tunga ke Kapit. Sekumbang laki indai Magau tu ke nadai derumah tudah indai Magau nya mah ngimpun bala anak ngidup bala anak iya lalu ngintu anak seduai iya tiga iku nya. Kini-kini penunga Indai Magau tu tadi sigi dibai iya anak nya kelebih agi iya nurun kumai tauka ngagai kebun. Nya pemuas nya tadi dah dia da indai Magau aduh berunding iya. Berunding iya sinu meda bala anak iya tiga iku nya dibai iya kundang kuit au ngelaban petang menya pulai ari umai. Dia daya berunding ka mai anak iya tiga iku tadi bemalam bemalam ba langkau umai sida iya. Nyadi langkau umai sida iya tadi tegap digaga laki indai Magap. Lalu likun ti nyema bemalam lem sida iya enda suah bemalam ga ku jerita ba langkau umai sida nya. Laban ba langkau umai sida indai Magau tu sida iya mayuh utai tupi, nupi babi. Nupi manuk, nupi nupi itit meh nya ba langkau sida iya. Semua jaku mina pulai tinduk aja ngagai rumah panjai. Semua utai kena idup enda da langkau dia memagang au bala utai tupi enggau utai bukai. Pagi hari siti dia da indai magau lalu bejaku enggau anak iya tiga iku kelebih agi ngagai magau enggau endu. Nyadi pagi tu bekemas seduai ni barang seduai bai lagi aku ngemas barang adi seduai ali pia da ku indai magau laban aku ka mai kita tiga bemalam ba langkau umai kita din. Sinu endar aku meda uhh kita tiga da bai aku berundang petang pulai ari umai pia da ku. Indai Magau bejaku enggau anak dua iku. Iya nya Magau enggau Endu. Magau enggau Endu ku cherita ninga indai ke ka mai sida tiga iya menyadi bemalam ba lengkau umai. Gaga endar ati au ransing ati laban nya nyau enda agi berundang petang pulai rumah ngagai rumah panjai sida iya. Oh manah endar lain indai pia da ku Magau nadai lah kitai kiruh agi. Kuang kuit pulai ari umai ti bemalam. Nyamai endar nya kitai suah ga bemalam bai apai ba langkau umai kitai nya pia da ku Magau. Nama da ada jengkak-jengkak ali ku jerita ninga indai ke ka mai sida iya bemalam ba langkau umai. Ali tu kai nama laban ke rindu ka melangkan ba sebelah parit umai sida iya da. Kadang-kadang ali tu nginti enggau endu tu tadi nginti ba parit ngulih anak tuman ke bisi ba parit umai sida iya. Aa udah tembu bekemas dia indai magau lalu mai bala anak iya nurun ari rumah panjai nya lalu bejalai nuju ngagai langkau umai sida iya. Datai ba langkau umai enda baka selama indai magau udah ke ngemas semua barang sida tama ke dalam langkau. Dia dah indai magau pelalu belabuh belabuh bansa ke bikung menya kena iya mantun umai sida iya. Pekah nya mega magau laban deka udah mereti agi sama enggau indai iya ga. Au bansa ke bikung iya empu. Iya nulung indai iya mantun umai sida iya mega. Nyadi tudah endu tu tadi ke indu nya tadi buan ngibun ali nya ba langkau. Aa seduai iya menyanak pan lalu belabuh belabuh mantun umai sida iya ku cherita. Nama lebuh nya udah ka tengah hari ini magau pun lalu mai magau ngetu dulu. Laban ka nyedia utai ke pakai ba langkau sida iya. Berapi ba nya menda lauk apai indah. Ada pandak kitai jerita nyendau berasai nyau tiga hari tiga malam. Sida iya empai menyanak udah bemalam ba langkau umai nya. Nyadi lemai siti udah ke makai lemai kita ke urung pukul lapan malam. Dia da sida iya empat menyanak ti ninga ari tak kabut. Au. Tak kabut nadai utai enda ngemalat nya. Nyau tetayun asai langkau umai sida nya disepi sida iya empat ba dalam langkau. Dinga kayu sebelah tisi langkau sida didinga sida iya bisi ke munyi ke rarah meh nya. Au da tuju ka kabut nadai utai enda ngemalat nya. Meda kabut ngemalat nya dia dah indai Magau pelalu ngambi kayu selukai. Udah ke ngambi kayu selukai tadi iya pelalu nunu kayu selukai nya lalu dengkah ke iya ba semak tempuan mua pintu langkau. Nama nyau penat idung sida empat iya laban asap kayu lukai nya tadi. Kira enda lama udah nya. Kira ke bisi enam minit kabut ke balat bangka langkau umai sida nya. Dia dah kabut lalu ngetu nadai agi. Nadai munyi agi ku jerita. Nya baru ati ni magau tu lantang mimit. Nyadi anak ke tiga iku nya tadi magau endu enggau ali nya bela semua beberap enggau pengan diri takut. Lalu empikir ba sebelah indai sida iya. Udah anang takut agi pia ku indai Magau. Nadai kabut agi dah ngetu iya. Enda iya lama endar kabut lemai tu pia ku indai Magau bejaku enggau anak iya tiga iku. Aa sida tiga menyadi pan semua bela ngelepas diri ke bepagut ba tubuh indai iya nya. Sida iya pan sama bela duduk. Duduk. Udah nya tadi, dia dini magau pun lalu angkat. Iya angkat lalu ka ngantung kibung kena sida iya empat menyanak iya tinduk. Udah kibung digantung. Indai Magau. Iya pan lalu ngasuh bala anak iya tama ke dalam kibung lalu gali dalam kibung nya. Enggau Indai Magau sekali mah tama ke dalam kibung. Aaa udah sida iya ke gali ba dalam kibung nya tadi kira ke bisi 5 minit meh udah nya lepas kabut ke balat ne nempuh langkau sida iya. Dia dah sida iya ninga ukui ke ba tanju sida iya nya tak berengkah nyalak. Tak nyalak naka iya dinga sida iya empai menyanak ba dalam langkau. Nama surut meh mansang. Munyi salah ukui sida iya nya tadi. Baka nya mega manuk ke bisi tinduk ba baruh langkau nya laban langkau sida iya ke begantung nya abis par. Au babi ke ba pagar buluh ke ba belakang langkau sida nya nyau baus. Apu pia daku tudah indai magau bejaku dalam ati iya. Nama enda utai da salah ukui tu ngemendar tu. Babi abis baus, manuk abis nyau terebas nya separ megang ba baruh rumah dia pia da ku tudah ati indai magau. Au udah nya dia da sedai ngasai ke langkau sidai tadi asai ke digusak orang nya tau tayun. Tang indai magau tu iran ati laban kabut nadai agi. Udah nya, dia da sida indai Magau tadi ninga bisi orang bejaku ari luar langkau nya. Jadi jaku raja tadi nadai tentu tak temu tuku au tak mun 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 ngapa didinga sida indai Magau. Jadi Magau endu enggau Ali tadi nyau angkat. Deka gali tadi lalu empikil ba indai iya baru, merap indai iya nya. Takut deh. Makin lama makin inggar agi ga nyawa orang nya bejaku. Lalu munyi kaki ke bejalai bisi didinga sida iya ari dalam langkau. Nya baka setak munyi utai ti langkau ba luar langkau sida iya nya kena indik utai ke bemunyi nya. Moh bejaku, moh betemuh munyi utai nya didinga sida iya. Nama takut endar tudah indai Magau ku jerita. Ti nyema nya antu datai makai kami menyanak. Au mati meh pia ku tudah indai Magau bejaku kediri sambil ke nerekun bala anak iya ba dalam kibung nya. Kira ke bisi 10 minit kenya mah utai nya ti ke bemunyi ba ngelingi langkau sida indai Magau. Udah nya sida indai ninga utai nya munyi agi tak lesap. Babi pun nadai baus agi, ukui sida iya pun nadai nyalak agi. Lalu bala manuk pun nadai ninga engkeretik agi. Ninga utai nyau tawas ba pending tadi nadai utai bemunyi agi nya baru ati tudah. Ini Magau tu besai gaga endar, besai lantang. Au kira ke nadai utai ngachau meh nya ba sida iya tubuh empat nya malam nya ba langkau sida nya dia. Iya pelalu mai anak tiga iku nya tinduk. Lebuh ke tinduk malam nya dia da indai Magau bisi kenyap iya. Iya bisi mimpi. Dalam mimpi iya, dia iya tepedaka lima iku pai tuai orang besirat belabung. Lalu pala orang nya dipeda ini magau ba dalam mimpi iya tak belunchum, mata nya melut. Nya bisi taring. Au bala antu nya dipeda iya. Kira antu meh nya laban enda dikelala iya. Nyadi antu nya dipeda iya bejalai ngelingi langkau sida iya nya dia. Lalu bejaku siku ke dulu agi ari sida empat nya. Apu mayuh enda bekau babi tu ditu. Beranak mit babi tu. Mayuh enda bekau tu. Sayau endar ga babi tu enda ulih temu kitai. Tak lesap ba menua tu ditu pia da ku siku apai tuai ira nya bejaku enggau bala tubuh empat nya tadi. Babi tu udah tama lubang batu nya enda temu kitai ah nadai ngachau. Lemai pegila lemai lusa kitai ngapil baru ngabas tu kitu. Pia da ku jaku. Apai tuai iya siku iya tadi wai madah ka ngabas langkau sida indai magau nya baru. Antu sida tebul. Nyadi sida indai magau sebilik iya tadi enggau anak iya nya dikumbai sida babi. Au. Udah nya antu lima iku tadi kira ke antu meh nya lalu mulai kediri daripada indai magau ninggal langkau sida nya. Jalai tunga kata bukit bisi bukit sigi ke tinggi endar ba atas menua sida nya dia. Aa pagi hari siti udah ke dani nya tadi dia da indai magau lalu mai bala anak nya bekemas baru. Mai anak nya pulai ke rumah panjai. Orang megau endu kemas barang seduai pulai ngagai rumah panjai kitai saritu. Pia jaku indai magau jaku enggau anak iya magau enggau endu. Jadi tudah ali tu nadai nemu utai meh nya. Tang indai magau nadai nusi mimpi iya ngagai anak dua iku nya magau enggau endu. Udah bekemas apai indah dia da sida menyanak pukul empat tadi pa lalu ngebu kediri mulai kediri ngagai rumah panjai. Nyadi datai ba rumah panjai dia da indai magau lalu napat bilik sida entua iya. Datai ba bilik aja tadi dia iya meda entua iya benung ngelik bemban ngelik bemban ka digaga ka tikai. Udah nya, entua iya belalu nanya, Inih magau? Nai jampat enda kita menyanak pulai ari langkau. Nama enda bemalam din agi pia daku. Entua iya tadi nanya Inih magau. Aa udah nya, nya baru Inih magau nyerita semua utai ke udah nyadi ngagai entua iya. Oh ti munyi nya pia daku entua Inih magau. Anang nuan mai bala anak nuan bemalam ba langkau umai agi. Enti sema ka ku umai. Siang hari aja tang nan tu tak lemai endar pia ku entua nya ngajar indai magau. Bepun ari nya indai magau nadai entu laun endar iya pulai umai ti nyema iya bisi bebai ke bala anak iya. Lalu ke nya mega entua indai magau tu tadi sagi agi. Laki iya bedau bisi pulai enggau kereja ke batang lalu bisi ngibun sida iya sama bela pemalam leka umai. Iya enda bererat endar enda ngasuh indai magau tu mai bala anak iya bemalam ba lengka umai. Lalu bepun ari nya mega, Indai Magau nadai mai bala anak bemalam lengka umai agi. Ya, peninga jerita ke sekali tu tembu naka tu jerita ke dikirum siku peninga kitai nya Endu Dijah ari Sungai Apong. Aku meri besai terima kasih ngagai Endu Dijah ke udah bekunsi ke jerita ke amai nyadi ba iya empu. Au tambah mega nama ditu nya nama iya empu ke kena iya ba jerita iya tu. Au. Aku meri besai terima kasih ngagai uhh lalu bekenya mega ngagai bala kaban ke bisi ngelawa ruai aku tu ke selitu dalam kita teperindang ninga cerita kitai ke selitu au ti nyema bisi cerita bukai lalu kitai baru ga nusi ke cerita kena merindang bala kitai semua ba channel youtube aku Tanjung Ensera Ruai Pemerindang. Enggau tu mega aku. Besampi ngagai semua bala kitai bela gerai nyamai ngagai guru nguan menua lalu ngagai bala kaban ke udah datai ba ruai aku tu aku meri besai terima kasih ngagai kita ke bedau subscribe nya tadi nadai salah kita nekan subscribe ba channel aku tu ngambi kita ngambi kita sama bela ampit bela nemu ni meh aku ke bisi datai ngeluar ke cerita ensera ba channel aku tu kena merindang ati kitai semua. Au enggau tu aku meri selamat besara mupuk lalu aku.